24 verse 47. Izolo sithethe uyonke le weekend ngenguquko. Sicacise kakhulu indaba yenguquko noxolelo lwezono. So namhlanje ke sisaqhubeka nale series sesiqalile sicacisa inguquko noxolelo lwezono. Amen khona. Because enye yezinto ebanga ibinsindiso ingabi namandla in our days yindlela abantu aba-introducewe ngayo ensindisweni. Amen. Now ke sithethe kakhulu ke for the past 2 days ngenguquko. Ngoba ininzi indaba yenguquko. Ukuguquka ayikujikela emva kwendlu ubuye. Amen. Amen. Inguquko ayikudini bathandeka. Siyasathetha ngama 6 steps xa umuntu eguquka ebekumele ba udlule kuwo as ikholwa. So ke kwensuku zidlule sesithethe ngama steps ayi4 kusashimabini. Besicacisa lama steps ayi4 sicacisa inguquko. Kodwa before sithethe namhlanje umzuzu nje ubemnye sithandaze. And Holy Spirit, come down and Can we be saved? and Holy Spirit, The Holy Spirit has come down. Africa, Africa, we be saved. Holy Spirit, The Holy Spirit, Holy Spirit hallelujah. Ay, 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 ay. come down. Africa, Africa, we be saved. holy, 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 Spirit, ay, must come. come down. Africa, Africa, we will be. saved. Lizwi lakho eli liyaphila. Yes, Lord. Lidalo beungekho kube khona. Baba wethu onamandla athetha ngalo. Jesus. Ube ngathi uyagcina egameni likaJesu. Mighty Jesus. Uliphefumulele ngemithambo kamoya. Jesus. Ukuze lowa nalowa ancedakale. Yes, Lord. Ngegama lenkosi yethu Jesu. Father, we thank you in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Cela sifunde ke incwadi lebe sifunda izolo kaLuke chapter 24 verse 47. Luke 24 verse 47. Sifunde sizawuthetha ngestep number 5 and 6 kwi dimensions zenguquko. Sizothandaza. Siyambulisa nomama oqala usijoyina namhlanje. Bese ku door to door. Namhlanje sivangela go door to door. Uyabonakala bana ngomso kuyawufuneka siphinde siqhube. Amen. Hallelujah. Yes, funeka siphinde siqhube umsingathi
ikhona into ezawuza wena. Fundele ke verse number 46. Qala verse 44. Now verse number 45. Hlala phansi, fundele phansi. Ilizwi lanamhlanje salifumana incwadi kaLuke chapter number 24 verse number 45. Yeah. Waza ke wazikhanyisela ingqondo zabo. Nana uYesu wakhanyisela ingqondo zabo ukuze baziqonde izibhalo. Now ulombhali ke uYesu wakhanyisela ingqondo zabo ukuba bazazi izibhalo. Bakhanyisela. Wathi kubo. Qala bakhanyisela kuqala. Uba lento kudala niyifunda iminyaka. iBhayibhile ithi uYesu waqala before abashumayezi, before abashiye, before abaxelele le secret. Waqala uYesu wavula ingqondo zabo. Hamba. Ingqondo zabo ukuze baziqonde izibhalo. Ukuze bazazi izibhalo. Wathi kubo. Wathi kubo. Kubhalwe kwathiwa. Kubhalwe kwathiwa. uKristu umelwe. Kristu umelwe. Eve ubunzima. Ngoba sithe xa sithetha izolo. Sathi umuntu lo before axelelwe ngenguquko kufuneka lo muntu ambulakelwe nguYesu. Sikwazi uba siye kwi-prostitute siyozixelela lokugqoka nongagqoka kwamacici nongagqoka kwamafiber. Hlala ngabantu manje abasingayo ebantwini siyobaxelela indlela onxiba uYesu ababantu bengekaxelelwa ngaye. Nawo abantu kufuneka kuqala axelelwe ngodaba lomnqamlezo. Paul thetha noTimothy. Timothy nyana wam lishumayela igaba. Baxakakileyo. Thetha udaba. Maxesha alungileyo. Uyithethe udaba. Because ukuze iprostitute sihlangulwe uThixo invested his power kudaba lomnqamlezo. Now ke uYesu ke wabavula ingqondo. Dala bayisebantwini sulungeke. Bangabihlaza ebantwini. Ngoba namhlanje sinabantu abantu okuthiwa ngabavangeli abangena ezitratweni bethuka abantu bekuthiwa bashumayela ivangeli. Alini umuntu namhlanje kuthiwa xa ibona le voice enkulu kuthiwa ngumvangeli. Xa umuntu engenambeko thukisela esitratweni xelela abantu ngento zabo nami nongakhonzwa kwezinyanya esitratweni bathi abantu lo ngumvangeli. Sinjalo bantu abalizomele babona umuntu ngenxa yevoice enkulu bamthiye bathi mvangeli. Awunjalo. An evangelist ngumuntu othi mayishumayela obona uYesu elenge emnqamlezweni. Ngamanye amagama xa ungumvangeli ubona iprostitute wena ubona iprostitute wena. But ubona uJesu egqiza ligazi ngenxa leprostitute. Xa ungumvangeli xa ubona umuntu onxilile awuboni inxila wena uma uyigxeke ngotshwala balo. Kodwa xa ungumuntu ongumvangeli wena unenhliziyo yoba mawubhekene nesidakwa esi sidakwa masifikelele kuKristu. Hamhlanje ngoku ndiyenzekalo xa umuntu enevoice enkulu ekwazi ukhwaza bathi lo muntu ngumvangeli. Uyakwazi ukuphukisela. Uyakwazi umapha esitratweni athi ayithethe nabantu zidakwa. Thaya indlela la route ngayo
umvangeli hayi vangeli kumuntu o-Christ minded. Christ minded. The tavern Christ minded. bagqoke ifiber, bagqoke amawivu, bagqoke konke. You are Christ minded. Bona uYesu abafeli. Babona begqoke tight esitratweni. Ubona uYesu abafele wena. Kuyenhlungu xa ubona abantu bebhubha. Nawo-ke uYesu wabavula ingqondo. Wathi kubo lethi ibhaliwe le. Hamba. uKristu umelwe ukuthi No, bantu funeka baziswe. Kanti usenzile uba uKristu weva ubunzima ngenxa yabo. Sifika kuwo sibaxelela loo nto. Abazikoyiswa bubukrwada bethu. Bazoyiswa bukuva leyo uba uKristu weva ubunzima. Bantu abasindiswa kuba basayikiswa. Yamcebisa mna umuntu owamkela Yesu kube sesaba isoko aqale wamkela Yesu ngoba usindiswanga xa wamkela Yesu esaba isoko. I recommend Jesus kumuntu owathola uJesu kube sesaba amadimoni lesoko. Na umuntu xa esindiswa ke kufuneka yiseke by the love of Christ. Yiswe luthando lukaThixo. Yeke izinto nathi ngoba sosatyiswa ngamadimoni, kodwa yeke izinto kuba esiva uthando lukaYesu. Nathi kaShumayeli funeka sicinizele uthando. Lo muntu uyathandwa wena. Dakwa nje uyathandwa. Nqila nje uyathandwa. Feba uyathandwa. Na ubunzima, weva ubunzima hamba. uKristu umelwe ukuthi eve ubunzima. Ya, Abuye avuke kwabafileyo unguwe lo mvangeli. Umvangeli lenhliziyo uvangeli. Lenhliziyo kuphuncuka kwabantu kwizono zabo. Hamba. abuye avuke kwabafileyo Ya, ngomhla wesithathu. mhla wesithathu. Verse 47. Verse 47. Kukwabhalwe kusithiwa Bhalwe kwathiwa zothi egameni lakhe nazothi egameni zivakaliswe kweli gama lam kuzovakaliswa kuzo zonke inhlanga. Idlala flat. Flat nawo. kukwabhaliwe kusithiwa Bathiwa zothi egameni lakhe zothi egameni lam zivakaliswe kuzo nawe egameni likaYesu kuzovakaliswa kuzo zonke inhlanga. iindaba zenguquko Nakwiindaba zenguquko noxolelo lwezono kuzo zonke inhlanga. Ubona mlanje khona abantu baseZimbabwe ubona uba bacekisiwe South Africa. Nawe ungumzalwane ujoyine lo mkhuba wandamayina abantu bangaphandle. Umzalwane unalotoyitoyi wena yaba xa uthiwa kukho xenophobia nawe ukhona. Xa usindiswa funeka kube nguhlobo lomntu owamkela wangaphandle, wamkela waseNigeria wena. Caluli because sinikwe udaba loxolelwaniso. Bona baseNigeria bethengisa drugs besenza yonke into wena ungabonke abantu bangahlangula because wena ijele iprofile bangeke incede mntu. Profile ijele noba ungabanqwenela uba mababanjwe. It has proven that a jail cannot save someone. Kuyavakwa ejele aphume esenjawo. But thina sivakalisa uKristu. Hamba.
no. Uthi lo mbhali fatha izindaba egameni lakhe zivakaliswe kuzo zonke inhlanga indaba zenguquko noxolelo zindaba lwezono zenguquko. noxolelo lwezono 2 uxolelo lwezono. kuqalelwa eJerusalem. Akuthi uPaul uthi uJesu apha lento mayiqale eJerusalem. Noba iyaza inhla khona mayiqale kubazalwane. Ezindaba zenguquko baziqhunyelwe kubazalwane. Thayisol ngeke sikwazi ukuthembisa abantu inkululeko sengamabanjwa. Ngeke sikwazi uyothi abantu mabasindiswe sisebabi thina. Nake besithathe ngama steps. Sathi umuntu xa iguquka faka siyungu kufuneka umuntu xa iphenduka. Bekhona izinto adluliswa kuzo. Kwazi kodwa unxila ujola sibona ngawo sawushumayela. Nabantu abavele bashumayela bengazange baphenduke. Nabantu abahlabele bagcwele umhlaba bayazi inguquko bakhonze bengazange balahla nto. Nawusathi izolo elango lo muntu lo uguqukileyo atholwe nguYesu ufefe sothi bantu ensinsweni. Ngoba brother umyabheda thandaza umthixo makafikele lufefe. Now ufefe likaThixo xa lufikile ngoba there is no salvation without the grace of God. Name. There is no redemption ngaphandle kwegazi. Bhuti wakho hlala guquke thandazela uba makafunyanwe. Grace yalocator yiyo ezenzelayo. Yafika igrace phakathi kwefamily yakho ekhonza amangcwaba yalokhe wena wedwa. Now Lord pray the same grace. Nakwa mawuthandaza fika yalokhethe abantakwenu. Amen. Now ke lo mphalo kuthi ke makushunyayelwe inguquko. Kugxininisiswe inguquko. Sasathi ke ngoku inguquko le inama steps akhona. Kwazi uba ngumzalwane sibone ngawo soshumela ezitratweni utshala abantu imali. Thukisa into yethu. Kwazi uba uwe ngumzalwane omithisile sibone ngawo soshumela. Kazabo xolelanisa awulahla abantwana. Bantwana bakho sesibadlula endleleni. Enqa xa bebona thina shumela bequmba ingoba umama wabamazi uba nayo kulento. Mama wabo zangalungise mhla wayesindiswa. Sangenza uxolo nabantwana. Laba bantu baphoswe inguquko. Yazi namhlanje abantu abangasindiswanga enye yezinto yaba abantu bangasindiswa ngenxa yakho. Ngoba wena ngoku you didn't live according, awuphilanga ngendlela, awungenanga kwi-salvation ngendlela efanelekileyo. Kunabantu abangeke bakhonze ngenxa yakho. Lento yakho engalungisi ibala abaninzi. Nabantu abakwazi ukukhohlakala bayibona le shumela kwakho but ukhohlake. Nomama abashumelayo bakhohlake. Nabantu abangabuyisani nabo, nabantu abangathethi nabo, khohlake. Ulombhali ke sathi ke nguquko ke ngoku funeka ukuncede wena. 2 xa wamkela uYesu funeka
funeka ufundise uKristu. Funda incwadi ka Luke 19 verse 1. Verse 1. uYesu wangena Luka chapter 19 verse 1. Verse 1. Xhosa esidala. Na kufuneka lo muntu uguqukileyo okanye lo muntu usindiswayo atitshwe uKristu. Yeah, teach uKristu. 99% yento ayivayo angavi kakhulu ngoDavide. Namhlanje amabandla namanyala siva kakhulu ngoDavide kuphela unyaka. Yesu oba ilabel that uzenzile ngoku. Kumiwa pha estratweni kukhwaza kakhulu Yesu. Xa abantu bengena kuqala uDavide. Xa uzumvuya samabandleni. Kwathiwa kwenye ibandla liva abantu ngabazali bakhona. Bathi pha ebandleni kuthiwa uYesu ndiyaphaphandla lapha. Chopha ebandleni kona ibandla lamandla amakhulu madala. Athi ke ethetha uba ufuna uthetha ngozi esitratweni akho lapha. Ngoba wayo Yesu lokuthetha ngayo ecaweni abantu bavukelwa sizazela. 2 uYesu xa sithi Yesu into elandela emveni kwaleyo sizawuthi uxolela izono ebantwini ususa izono. Now abantu ke ngokuba bengafuni into yoba kuthethwe ngezono zabo babaleka igama likaYesu. Bavangeli banamhlanje misa intente sethetha ngoJehova ingapheli nyaka. Bazinto bavangeli bangoku bathetha kakhulu ngoJehova nangoDavide nangoGideon. Yesu mkhulu. Abantu abangasindiswanga bathi hamba ngala mandlu nawo. Baze awaphi engekho nje. Ewe tshumayela zikhoyo ngoku. Hamba ngala mandlu nawo Gideon. Kuthiwa kubantu abasizoni bangaguqukanga endaweni kaYesu. We must preach Christ. Christ is the center of our message. Ngoba xa uYesu evela into ezawuvela emveni koYesu sizono. Yesu ngena zono bangumqaphu uqandiwe. Ngoba sike sithi Yesu into ezawulandela sizawuthi wenzeni ususa izono. Bantu endaweni kaYesu barisplace ngobawo amakholwa la bantu bakababa. Sawubuza nempilo ndinceda ngibawo akho kwanto kaYesu apha. Bawuyanceda igenge kabawo le. Sinzo kwango-2011 sasimohlula umuntu engasindiswanga nosindisweyo. Sasimohlula kwilanguage umuntu engasindiswanga besimazi into yoba phaa xa kungcwatywa besilohlula icawe umuntu osindisweyo. Icawe belandelwe kuDavide. Icawe belandelwe kuJehova. Belingamazi uKristu simbona uba lo ngosecaweni lo asahluli namhlanje. Ngako nezangoma ngoku ziyakwazi ukuthi ndisindise izangoma because isalvation sathoba umgangatho sawuthoba koqala siphakamise ezinye izinto sashiya uYesu. Hayibo Nkosi. Ya saqala saphamisa ezinye izinto sashiya uYesu. Yabona amacawa fitha nawo. Yabona amacawa fitha amacawa. Nangoku yabona ngoku kukhona amacawa ashunyelwa Nkosi ezisindisiweyo. Icawa kuba lisaziwa ne. Cawe likhonze kulamabandla o7 tontoni lithathe lo cawe linikwe indaphoda esindisiweyo. Thatha amacawe angazange bamvesile usinziwe. Bamthathe kube famous. Bambeke in the altar yabakholwa. Kama kashumeza bamotivate. Because bandla kwathotsha uYesu. Then ibandla xa uYesu athotshiwe ukuyafuniselwa
organizwe yolandwa nabantu ababhatalwayo. Bantu basindiswanga amanxila la entwana zicula i-artist. Ndithi kufuneka entertainwe. Sikhangela into ezawutsala abantu. Ngoba sahlulwe kupreach uYesu otsala abantu. Saxabana naye, salwa naye. Nawufuna sifunisele ke ngoku. Ntoni esingayenza apha kuze lolo ligcwale. Nawu sifake iGqom Gospel. Ikhale pha. Kanenzani sitsala abantu abatsha. Gqom. Umuntu abatsha badikwe iGqom ehlabathini. Yabadika beze enkonzweni bafika khona. Manyala. Kwaito gospel. Xa umfundisi wami umlele ngoma iGqom yona. Cha kuyathandazwa kwalapha kuyo ayinangxaki. Uvunywe into bangathonywa i2 hours. Easy 10 minutes. Thandaza ukho. Thoma i4 hours. Yakhweka itshintshwe emveni koba kuqediwe. Khweka i3 hours. Itshintshwe ke kuphonyolwe. Thandazo 10 minutes. Mekwe sikuyo. Because sithatha uKristu sambeka emva, sathatha uDavide samotivatana nawo sesendaweni. Nothing wrong. Shumela ngoDavide. But uDavide nabo bebecela uKristu. uDavide bebepoint uYesu. uGideon bebepoint uYesu. Ngoku sithatha into zabo simotivatane. Nkosi malibongwe. No. Kufuneka abantu ke ngobazalwane bashiye nguquko noxolelo, nguquko noxolelo. Asithe izolo kasithetha sathi abantu you don't fear people bashumeza inguquko. Haze bandleni yakasuke bandleni abantu bebahle besezonweni. Lo chairman esemhlaliswane nochairman. Kube mhlu chairman mhle nencwadi zecawu yamoyiki cafama ungcolo preach inguquko. Sawubona. Hakaphuka. Hazi gaze up. Khaphuka imofis lapha. Biswap kuyakuthathwe uYesu abekwe ngemva. Uyakwazi into ngoku. Fumanisa into yoba phaa estrato uYesu yilabel. Bantu abafuna ulungelo babisa yena. Futhi ufuna ulungelo funeka uthethe ngayo uYesu lo. Xa ufika ehlabathini thetha ngalo ulungelo. Negqika kufola ibhule funeka uthethe ngalo ulungelo. Now funeka ngaye ke phaa. Xa befika aba bantu batsalwe ngoYesu phaa. Beza ndithi batsalwe xa befika apha bangene. Xa befika apha kube sekufundisa bafundisa indlela appreciate. NgoJanuwari balandwe ngoMarch sebefundisa indlela appreciate ngoDisemba. Ayikho enye agenda kumpostile lo yafunyanabeli. The Son of Living God was used as a libel. Yabasiza abantu abantu bathatha izinto yakhe. Yasiza nabantu abafotileyo abeka iipicture zabo phambi kwebandla likaYesu. Ndizoba ovanjani uYesu. Xa kukhona indoda efotileyo yabeka phambi kwebandla lakhe abantu ababoniswa yona. Ayiwanti uva njani? Uva njani? Uva njani uYesu? Yeke uva njani yena? Kubuko ngekhoyo le. Holy repent. Sawuyazi xa uguqukile uba salahla ifoto sokumkani. Andithi ukhona umuntu okuthiwa ngukumkani apha omkhulu salahla.
foto sokumkani lahla somani ononkanyisho lahla ezo spoilting lahla zonke ukhupha umuntu onkumkani apha somcreator ngo somcreator asinangxaki ndivile uba kwisithixo saseJozi kuthiwa ngukumkani usithixo saseJoji ethiwa ngukumkani abantu bengakhonzi nje babanjwe sesasithixo ayibonge inkosi haleluya uthaza nga ayibonzwe khonza ungasaguquki futhi na futhi ngeke siwestema kuba kufuneka uguqukile ke ngoku uchilelwe uThixo that before unikele ngemali yakho ufundise unikela ngawe qha when New Testament Old Testament ebeyifuna imali yakho but uThixo New Testament ebesithi nikela imizimba lenu ibe not imali yenu New Testament when New Testament nikela imizimba yenu New Testament lowo lobethi xa unganikela kuqalisiwe awulasabekuthi alamzimba kanjalo umzimba wakho ukude inhliziyo yakho noThixo inhliziyo intaka ingcolile busa kwasuma usitanikela umqhubi inhliziyo yakho ibheke ikhona bayifuna umnikelo wenhliziyo yakho into ubaze inhliziyo ngenhliziyweni fika enhliziyweni enhliziyweni ungakayikhuphe yakho ngokwe-New Testament sinomnikelo omkhulu awakhutshwayo. There is no praise offering engafika kwithixo ayenzileyo. Jesus is the Savior and the Lord. uYesu ngumnikelo namandla. So the first offering kuwe. Funda kwesi. Funda kwesi. Verse 1. Waye engene uYesu ecanda eYeriko. Na sitheke ngoyizolo. Sathi kufuna kwezi step esibini wambulelwe uKristu. Hamba. Kwakho ndoda yaba xa umbulelwe nguKristu udla ngokuthi uxenga kayiqetha. Udla xa umbulelwe nguKristu umpostile wakho naxa ungqina aphele tu. Athi uxhingane emlonyeni wakho aphele tu. Ufulana ufulana aphele tu emlonyeni wakho. Yabona xa sofukela ukuthi funeka mina ndiphele tu. Sibe ndim noKristu. Sengqina ayikiphela unyaka umfundisi wami ngathethanga ngaye. Yabona xa somane kuvela umfundisi wakho imenza ukancedwa. Sebenzini wakho tata akangazi umfundisi wakho. Handi mina mbooster umfundisi ndikhokola ngubani mina phantsi kobani. Xa uKristu yakufikela uthile lo nguye funeka aphele nonyaka ungazi ubukhonza phi. Mfundisi wakho angabikho in your tongue. In your tongue kube kuthi Yesu. Yebala uyafika kuKristu. Funda kwesi. Wakho ndoda ibizwa ngegama elinguZakeyu. Abazali amaninzi bayakwazi into yoba mhlawumbe khonza nje ufumaniseke uba basenotata apha engqondweni. Notata. Tata akapheli utata. Kaphelanga kwayena utata. Segula lo mntana ucinga utata. Umntana uyagula na umntana uyagula ngo-12 ebusuku ufuna kafola utata funeka avuke utata nobulela. Akude noKristu abobani. Utata funeka avuke. Ngibona icala kwenye icala pha noba umuntu uzawuhamba ubheke ezilalini funeka awudlula kutata abe kwizana. Funeka sasiya ezilalini funeka adlule kutata. Ngeke ndiye ezilalini ndiyokuhlala utata angayanga kuye.
bona uThixo phaka utata akekho apha kum. Thixo mnyapha ecaweni phaka utata. Abantu bakatata bahlupha ke ngoku. Basefile bangadluli kuye. 2, abantu bakatata bahlupha ngento yoba abambona umfundisi ebandleni, babona utata. Bamhlonipha omnye. Banandaba noba lo unesipho esingakanani, afuna utata. Ngekho uvuswa kwelibandla. Kuvuswa le champion yodwa ndithi. Yiyo yodwa ikumkani yalapha. Funda kwezi. Hamba. Yaye yona inhloko yababuthi So this man, kuthi uZakheyu yayinhloko yababuthi berhafu. Yaye isisityebi yona. Sisityebi. Yayifuna ukumbona uYesu. Jonga ke, this man uZakheyu uthi lo mbhali yayifuna ukumbona uYesu. 1, yayifuna umbona. Hamba. Ukuba ngubani na? Imake 2, yafuna nomazi. Bangubani na? Ayabanako ngenxa yafuna umazi, funa umazi. Mututi yafuna umazi. Yamhla uZakheyu wafuna. Wadika uZakheyu kuva ngabashumayeli into angayibonanga. Yafuna umazi le ndoda. Yagcwala ngomdla womazi. Ungubani? Yakhalela umazi. Bantu abaninzi bebefika kuYesu bafuna imitshato. Bantu abaninzi bebefika kuYesu bafuna imoto. Olambileyo afuna olambileyo ukudla. Fika ongaboniyo athi Yesu ndifuna ubona. Afika ofelweyo athi Yesu ndibhujelwe ngumntwana. Kodwa this man Zakheyu yafuna into namahluko, yafuna into enqabileyo, yafuna into namandla, yadlula koPetro abangabapostoli. Kodwa le ndoda uZakheyu kodwa yafuna ukumbona, yafuna nokumazi uba ngubani uYesu. Jonga. Uyabona uYesu xa awukwazi uba ne-encounter noYesu ungazivumi izono zakho. Andizozithethile masathi step number 4 sathi uvuma izono. Awuguquka. Uyahlambulula. Awukwazi uthi ubone noYesu tata uzenze ungafuni uhlambuluka. Awutyiwa ukuthula uthi cwaka izono. Nabantu abazitya izono xa licwaka batyosula umlomo. Abantu abafunza abathembekalanga. Abafunza abathembekalanga. Kanti ndihlambulula abayashumela ngami. Sizawushumayela ngawo. Hayi yona sisakucela. Uyabona uba bakhwezi bendishumayela ndisithi. Yabona khwezi uba bendisixa ndishumayela ndithi. Akumiwe kone nentombazana. Ndikubona ume kone nentombazana. Sofuna nditshintshe imessage. Hayi problem into yoba ingxaki into yoba hayi ndithi wena uzohlambulula kum ubume nentombazana. Ngofuneka ngoba kuhlambulule wena. Xa uyiking wena. Ufuna nditshintshe imessage ke ndingathethi. Ndoyika wena uba uzothi ndithetha ngawa ndithi. Nditshintshe imessage ke mna ngoku. Funa ndikusokole mna ngoku. Nditsho ngoku ndithi akumlwana ntombazana. So uye weza kum wathi ubume. And 2 ndidla ngokuthi ndifundise ekhasi ndithi. Xa uhlambulula. One of the greatest sign xa ungekancedakali kukuba nenhloni ngale nto yenzile ukuba mayithethwe. Nyandiva bathandikazi. Sana pride. Yebo ubethela sonweni. Yo mandiyishumayela le nto. Jonga apha. Uyabona ngela xesha ubungekasindiswa. Uye wasindiswa wena. Andithi xa
ufika entsindisweni, wafika entsindisweni, wazithetha izono zakho. Andithi bathandeka, xa uthe wazomapha, wamapha, andithi wamapha, wathi mna bendixila, mna bendithatha amadoda abantu, mna bendijola, bendisenza yonke into. Andithi kwa wena na yintoni ke olunzima xa ungumzalwane ke ngo wabethakala, waqhuba kakubethakala, wazibuyisela sini ohlamba. Intoni ke olunzima uphinde uzithethe ezi zakho zangoku? Yi-pride ke le ithi ezi zangoku suzithethe. Xa senza i-counselling nomntu, athi umntu kum ndiwile mvangeli fulani, ndithi mna okay uwile, ndikubuyisela enkosini ke ngosiyefa. Athi yena ewe, ndithi kuye ke jonga ke, uyabona ngoku uba besintsho ngo-2015 wawa ngo-2022 okanye wawa ngo-2025, ndithi yeka ngoku uyejonga ke mhlekazi, uyabona uzuzibona uncedakele, uzuzibona uncedakele. Kufuneka kanje, kufuneka ungaphindi uthi usintsho ngo-2015. Yithi xa ungqina uyazibona ke uncedakele mhla usithi ndasintsho ngo-2015 ndawa. Nawuyiveze laa ndawo uba ndawa, ngoba nabo baqhathayo abahlangula bumxoki bakho akaxokela uThixo ukuze kuno abantu. Nindivakhle bathandekayo, ukuze siwine abantu for Christ asidingi uba sizenze oobhosi sixokele abantu sitoko sibambile. Hayi, abantu abawina bubuxoki uThixo akenzelwa. Nabantu abathi ndasintswa ngo-25 ngo-2010 kodwa lo mntwana ka-2017 bangajonga lo mntwana nakho uyaxhula lo mntwana, kodwa lo mntu inendoda indala ingaka bangayibalele eminyaka. Lo mntwana ngo-2017 lo, kodwa lo mntu ndiwasintswa yena ngo-2010. Uba lo mntu akatshatanga nje lo, uyasibhidisa ngoku, uyasixakekisa. Naw xa uncedakele ke kufuneka kube lula uthetha izono zakho. One of the greatest sign xa uguquka, enye yezinto eye sibone ngayo ukuncedakele, yiba free uthetha izono zakho. Uyabona ngelaa xesha ubusindiswa wancedakala nyani. Yabona ngelaa xesha usasazenisa wancedakala nyani because wawuzithetha. Ndithi freely umaphuthi yabona bathandekayo, mna bendifeba kuthiwa wawunzima ubanjwa yi-pride because isono sihamba nespirit se-pride. Pride ke ngolukubambayo ngoba suvuma ngoku, vuma qala. Ndizawuvuma qala ndithi usintswa kwakho kwakulula uyithe into yoba mna bendisenza le nale. Yintoni ngolunzima ngoku uba ndibethakele? Yitsho ndikwazi ubanjelwa abantu ubuxoki bakho boba xa uthetha uthi okoyibambile kawine loo bantu ngabamenemene. Wena abantu ngenyaniso futhi ingowetsala abantu ngento eyingqayo. Bhayibhile ithi akekho zayo engatsalwanga nguba wasezulwini. Bantu abazincedwa sithi sibaqhatha sisithi into abangabana oko sasiyibambile sixoka. Hayibo Nkosi, hayi mna yazi mkhozi ba imnana lokho izinto ba ufumanisa into ba uyazi ba imnana into ba uyingqini into oyiyo nale ubethe ingqini yifakazi because kukhona abantu ababethakeleyo apha abazawuncedwa ile testimony. Yaba kukhona abantu abapha ezitulweni futhi simenziwe abasesonweni abangayazi uba bangaphuma njani, badinga le testimony yakho usikhatha ngayo, adinga le nyani into ubume apha uthi ndangike ndabethakala. They need it bapha esonweni but abayazi uba bangaphuma njani. Naku umntu abahlangula apha balo abahlangula uthi okonda ndiyibaphe ku-Sunday school. Naku umntu abanceda uhlela apha phakathi kwethu but uyasishayashaya kuyayiwe mphelandaba. Ngasihlala ngathi thina usiqhathi kodwa liyezilanga lapho uyawuvuma zonke ubuzenza. Yayiwe mphelandaba
yayiwe phela ndaba langa lakho liyakutshona nawe liyakutshonela ukhonza ngamaqhinga yaphelela phi namaqhinga wakho khona ngaphi wena manje bawela bayangale wena ubheka ngaphi wena manje bemi bavuma izono zabo yangaphi mayibonga inkosi bathandekayo. No sifuna senifuna uyaka sawugqibazela ngenye imini sayigqibazela ngenye imini lengikhulumayo sawugqibazela ngenye imini wazininzi funa manje shunyelwa no okay sitheke number 2 kufuneka ke ngoku lo muntu atyhilelwe nguKristu amazi uKristu njengozakhe afuna umazi abe nendlala not ukwazi i-church politics because kunabantu abazi kakhulu i-church politics because once was i-church politics was amanyala enziwe ecaweni uKristu uyayipha ngipha uKristu sama wazi uKristu ngigqibana inhlako lo Manchiyos so esikhonza naye wakugatyana uTata Manchiyos ungihlekisa ngigqithi uTata Manchiyos usenziwa u2023 so uthi ke ngoku ukhona umncwabo pha elalini so uyaziwa ukuthi bangumzalwane so yena uTata Manchiyos yebe sese2023 akayazi into ngaphandle koYesu wazi uYesu kwapha kol testament akazi kwanto uthi uKristu qa so uyani uthi caba bengcwaba iziyoni mosa ethi xa ingcwaba ithi iziyoni xa ingcwaba yona ithi iziyoni xa ingcwaba mosa abantu bazibathanda balando kuchila ivesi lo muntu olithile ivesi akazushuma koshuma lo muntu so uthile ivesi ngopha wathi ke ngoku uthile ivesi izawushata umanzi odwachila uElisha noEliya uTata Manchiyos kwalibaba kuba lo Elisha kuba lo Eliya omnye ucela umoya womnye into lefa kama wena nala uTata Manchiyos wazi uKristu yedwa kayazi into uli ndiyazibuza nhleli babanzi inoma ke ngoku lamagama abo asuka afana inoma ngamawele ayina abawele la nawele la amele caweni ulali phakame ngaqonda inoma ngamawele la hayi laqonda bazayibhuda bazabe ndiyilali bangamawele okanye ngomawele undama thathu yambona uEliya uKristu ke bathandekayo kodwa-ke ndakaze ndingena ke ngamandla uyaphila uYesu uyaphila hayi ke akho mzandiphikisa akho uzothi ndiphume emxholweni Kristu mnandi yabo uKristu mnandi naxa ungena message futhi uKristu wena uzobona amen kodwa ndakuqaphela yabo nokungena message futhi ngoYesu sasiyavela laqapha uKristu wena uzayibona manje kodwa sesifuna uvala bathanda zenani so ke mamela bathandayo nguquko ke bathandeka ifuna idimanda ke into lo mbhali uKristu mazi uKristu sathi izolo into awuguquka funeka ke ngokufundiswa nguquko andithi uze unjalo utshilo mvangeli ndithi mvangeli ukutshilo mvangeli sonke lo singabavangeli thana amen anditshilo wathi mabeze benjalo utsho wena nguwe mvangeli utshilo andithi mvangeli utshilo uba mabeze benjalo then step number 3 inguquko number 4 kufuneka ngabantu bafundiswe inguquko kwesithathu nguquko besesitshilo sathi ububheka ngapha kufuneka utshintshe direction ubheke ngapha lapho ke into yoba sibatithe bakanjwa kanje hlala kanje kwazi bantu ngixila nabo ujola nabo baphinde babe zitshomi zakho fundisa inguquko nakola ke inguquko le
zikhona manje basizifundisa kwayinguquko le xa uKristu umthole kakuhle bekumele basitishi ngayo. Nikhona bathanda ngayo xa uKristu umbone kahle bekumele basifundisa indlela yokugqoka tu. Hamna pha ecaweni yasekhaya besingabekho ibhlukwe eziqhaphu kamadolo. Phakathi ngesipilini seninexesha ndikhonza. Bhlukwe eziqhaphu kamadolo ndazibona ndiyabhangaze kuyo. Serious? Mfundisi ume kum wale bhlukwe iqhaphu kamadolo irongo. But when kuwe nezinto ezingadingi into yoba zifundiswe automatically. There is no man in the Bible who met Jesus yashiyekise njalo. One at the time ndithi when you meet Jesus Christ umbonile uYesu manyani. uYesu ufana netruck, ngeke utshayiswe itruck. Uduma kwakho ukutshayisa itruck uphinde uvuke uhambe ngendlela ubuhamba ngayo. You will never encounter itrain utshayiswe itrain ubuye ungakholelwa. When itrain ukutshayisile into awulandele emveni kwetrain sizawubona ngawo ukupholela. Sibuze uba lo mntu wayehamba kahle nje, what happened kulo mntu mewuhlaka utshayisiwe. Ya ngeke ukubetha ibullet emqolo ikubetha ku-spinal cord. Xa ukhanwa ibullet uhamba uyajingxela xa ukhanwa ibullet. Sesinabantu babona bengatshintshekanga abangachanwa ibullet. That's the bullet. Mayibachane le bullet. Imbumbulu yasekhaya ukhaniweyo ngiyafana nongachanwanga. Emfumeneyo akafani nongafunyenwanga. Iyathokoda ingumkhondo xa ifikile. Abantu thokoda inhliziyo yakho. Haleluya. Inamandla, iyaphila. Yeah. You will never be the same again. When ibullet ikuhlabile, xa udutyuliweyo ngeke ufane nongadutyulwanga. Surely you will die. Surely uyafa. Now who resurrected you now? Old self yakho. Uthi uPaul besikade sihamba okwehlabathi sihamba nje afuna ukwenza into zakhe ebesenza into zakhe. Why? Because ebelawulwa ngumoya othile. But the bullet came from heaven yamhlaba yabetha